аӡынра цәгьахар иаҳхаагап, ааԥынра бзиахааит. Аԥсуа драматә театр Алықьса Гогәуа ицәаҳәақәа ҩныҩуеит. Асценаҿ ақәыргыламҭа ҿыц аҽазыҟаҵарақәа еилашуеит. Аспектакль «Ас ду» иаарласны аԥсуа ахәаԥшыҩцәа идырбахоит. Аԥсуа литератураҿы лымкаала ҭыԥ ҷыда аанызкыло, афилософиатә ҵак ду змоу Алықьса Гогәуа ироман иаԥхьахьоу ибзианы еилыркаауеит уи иаанарԥшуа апроблемақәа, азхәыцрақәа. Актиорцәа аҩымҭа аҵакы ахәаԥшцәа рҟынӡа анагара ахьынӡарылшаз иаарласны еилкаахоит. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы ироман асценахь аиагара аҽазышәара гәаӷьуацәоуп, аха иагьҭакԥхықәра ҳаракуп, рҳәоит аспектакль аус адызуло арҿиаратә гәыԥ зегьы. Алма Анчаа ироль наигӡоит Аԥсны жәлар рартист Кьасоу Ҳагба. Уи ихаҿсахьала Алиоша зегь реиҳа ибзианы иҟаиҵаз, Аԥсны амч дуқәа анеиҿахә Аԥсны анрыбжьахалак, Аԥсны аҩныҵҟа ҳшымеибаақәаз, 30-тәи ашықәсқәа раанагьы, амҳаџьырра анааиуаз аан, ҳара-ҳара зегьы аибыҭара ҳанагалоз, иҳамоу зегьы аҭира зылшоз аҭира ианалагоз, хақәас иҳахьуаз убарҭ ҳҭоурых дыӷраԥшны, иҳагугьы ҳагәзоугьы убриаҟара даӷраԥшны ицәыригоит. Ари аҩыза аҩымҭа дуӡӡа апроза аспектакль алхра ус имариаӡам. Уи цәгьоуп. Уи уажәы нас адунеи аҿы ихабалак иҟарҵоит, уажәы адраматургиа ҳҿы амацара акәӡам, ихабалак иԥсыҽуп. Аха ус егьыҟазаргьы, саб сазҵаауазар, Алиоша иҩымҭақәа зегьы аԥара сымазар, спродиусерзар, срежиссиорзар, акиногьы алсхуан, аспектакльгьы алсхуан. Гәдал Ҳагба иакәзар, ари ақәыргыламҭаҟны инаигӡоит ҩ-роль хадак, иааирԥшуеит ҩ-фырхацәак, Мзалеи Мсаусҭеи. Апиеса аԥхьа санаԥхьа, саромангьы санаԥхьа, даара ицәгьан адкылара. Аха нас ҳгәыԥ роуп, сгәыԥ роуп, мап сзымкӡеит, уажәшьҭа ҳус нагӡатәым. Нас ҳалагеит хәыҷы-хәыҷла. Ажәытәан аԥсуа ахацәа рхымҩаԥгашьа рықәырҵас иахьатәи аамҭа азыҳәан аарԥшра ҳара аҿар ҳзыҳәан аԥхьа инаргыланы даара ицәгьоуп, иара Мсаусҭ иперсонажгьы. Акгьы ааԥҵәаны иуҳәозар, зааҭырҟьа цәгьоу аперсонаж убас, злеишәа цәгьоу убас дыҟоуп. Исылшап ҳәа сгәы иаанагоит, ишыҟало ҳбап. Ароман «Ас ду» ашколтә программа иалагалоуп, уи иамыԥхьац шамахамзар дыҟамзар ҟалап, аха аҩымҭаҿы иаарԥшу ахҭысқәа асценахь ианиаргалак, ҳәарада, ашәҟәы иаԥхьахьоугьы даҽакала еиҭазнархәыцуеит. Аспектакль ықәлыргылоит аԥсуа театр арежиссиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәынԥҳа. Асценари еиқәлыршәеит аԥсуа сценарист Занда Какалиаԥҳа. «Ас ду» аԥхьарбара ҟалоит абҵарамза 12 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.